بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ТӀоцебесеб иргаялда баркула, хириял диналъул вацал, тӀаде щвараб цӀияб сонги, цинги Аллагьас нилъеда бажарараб хӀалда гьеб моцӀалъул, хасго МухӀаррам моцӀалъул адаб-хӀурмат гьабизе, цинги Аллагь разияб хӀалда тӀобитӀизе тавфикъги кьеги, Аллагьас цереккун араб соназул мунагьалги чурайги, Аллагьас хадуб ккун бачӀунеб сонги баракат бугеб батайги. Цинги гӀуламаца рехсон букӀунаха, гьаб МухӀаррам моцӀ нилъеца гӀибадат-тӀагӀаталда биччанани, гьелъул баракат хӀасуллъилин хутӀарал моцӀазеги, Аллагьас гьелъул баракаталда цоги моцӀаздаги баракат лъезе бугила, нилъеца кколеб хӀалалда, Аллагь разияб хӀалалда гьеб нухалъ тӀубитӀани. Хадуб, кинабниги нилъеца гьабулеб гӀамал, кинабниги гӀибадат-тӀагӀат, долъул бищун нилъее къварагӀунеб, бищун долъул кӀвар бугеб жо букӀуна ракӀбацӀцӀалъи, гьабулеб жо Аллагьасе гӀололъун гьаби, ихласалда гьаби. Ихлас буго ракӀбацӀцӀалъи, ният бацӀцӀад букӀин гьабулеб гӀамалалда жаниб. ГӀуламаца долъие баян кьола, гьеб ихлас абураб жо бугила дуца гьабулеб гӀамал гӀицӀго Аллагьасе гӀоло гьаби, гьеб гьабулеб мехалъги нугӀлъун цохӀо Аллагь тун батӀаб жо дуца гьоркьобе биччангутӀи, гьеле гьеб бугила гьаб ихласил абураб жо. Гьедин гьабураб гӀамалалъул цинги Аллагьасда аскӀоб дуе ажруги букӀунин. Цо-цо гӀуламаца абула, гьеб ихлас абураб жо бугила дуца гӀамал гьаби гьедагӀанги Аллагьасе гӀоло цоги жо гьоркьобе биччачӀогон. Хвайзе я малаикзабазда бихьулареб хӀалалда, я дур гьабураб гӀамал хвезабизе иблис-шайтӀаналда бихьулареб хӀалалда гьаби, гьедагӀанги Аллагьасе гӀололъун, цоги къасд, мурад гьоркьоб гьечӀогон. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, кьучӀаб хӀадисалда буго, ГӀабдулла бин ГӀумар, радияллагьу гӀангьуяс, бицунеб буго, жинда рагӀанила аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам, цо ракӀарараб бакӀалда: «انطلق ثلاثة نفر ممن كان قبلكم حتى آواهم المبيت إلى غار فدخلوه». Цереккун рукӀарал гӀадамал, аварагас бицине байбихьанила, гӀалайгьиссалату вассаламас, асхӀабзабазде нужеда цере рукӀарал гӀадамазул цо лъабго къватӀиве вахъанила сапаралъ. Сордо тӀаде бачӀун, цо-цо бакӀалъ буго цӀад балаги букӀун, цинги жанире лъугьанила доб нохъо. Нохъоялде жанире лъугьанила сордо борчӀизе. Гьагъадинан ругеб мехалъ, кӀудияб хид, кӀудияб гамачӀ кьуру тӀун бачӀун, доб нохъоялъул кӀалтӀу бацанила. Киниса хӀаракат бахъаниги къватӀире рорчӀизе кӀолеб хӀалги букӀинчӀила. Гьанже щиб гьабунда лъикӀила гӀакълудан бан цоцалъ, гьаз цоцаде абунила цинги, гьале гьаб балагьалдаса нилъ рорчӀизе гьечӀила Аллагьасде нилъерго лъикӀал гӀамалаздалъун гьарун гурого. Я къуваталдалъун цебеса бахъизе кӀолеб гуро, я ахӀи бан гӀадамазда рагӀунеб бакӀал гуро рорчӀизе. ЦохӀо нух буго нилъеца гьабураб гӀамал, гьелдалъун Аллагьасде гьаризе гьаб балагь тӀаса босейила нилъеда абун. Гьанже тӀоцевесес байбихьанила дугӀа гьабизе. «اللهم كان لي أبوان شيخان كبيران», я БетӀергьан Аллагьила, жиндир рукӀанила кӀудиял, херал, гӀажизал эбел-эмен. «وكنت لا أغبط قبلهما أهلا ولا مالا». Дица дирго рукъалъул агьлуялъе букӀа, лъималазе, хъизан агьлуялъе, жиндирго ругел дол лагъзазе букӀа, лъиениги цебе ккезабулароан, эбел-инсуе кьечӀогон, цинги доб квен. Цо къоялъ жив цинги къватӀиве вахъарав цӀул бакӀаризе халалъун, гьасул гӀадат букӀуна доб бечӀчӀун, гӀиятлъе жо букӀа доб, цинги варанаби рукӀа, щиб батаниги гьагъаб рахь эбел-инсуе тӀоцебе кьолеб. Гьанже цо-цо цӀулада хадув вахъун кватӀун щвараб мехалъ бичӀчӀун буго эбел-эмен регун рукӀин, букӀаниги гьагъабги бичӀчӀун, босун гьагъабгун анила жо эбел-инсуде тӀаде, жинда дол регунги ратанила, гьагъал регун ратида дозул рахӀат макьу хвезабизеги бокьичӀила жинде, гьеб мехалъ дозул хӀатӀа-хада чӀанила жо доб рахь жаниб бугеб жо кодобги ккун. Цо-цо риваяталда буго, гьанже дов лъимал гьасул рукъалъул агьлу гӀисинал ракъун доб кваназе жо къварагӀун гьасул хӀатӀа-хада гӀодила ркӀанила. Бугониги сордо рогьинегӀан, эбел-эмен рорчӀизегӀан, хъахӀлъи рехизегӀан дун доваса инчӀила. Доб эбел-инсуе кьун гурого цоги бакӀалъе кьеларин, гьединан эбел-инсул хӀурмат гьабун. Гьединаб жиндирго, жинцаго гьабураб, гьалде щвезегӀан цоги чиясда лъалареб букӀараб гьасул лъикӀаб гӀамал, гьас Аллагьасде гьарулаго доб гӀамалалдалъун, гьадинаб жо бугилаха, БетӀергьан Аллагь, букӀанила жиндир. Гьанже: «اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك ففرج عنا ما نحن فيه من هذه الصخرة». فانفرجت شيئا. Гьанже Аллагьасде гьарула буго гьас: «БетӀергьан Аллагь, доле доб гӀамал гӀицӀго дуе гӀололъун дица гьабураб букӀун батанани, БетӀергьан Аллагь, гьаб балагь нижеде тӀаде бачӀараб нижеда тӀаса босейила». Гьагъадинан гьарараб мехалъ, доб цебе бортараб доб кьуруялъул цо бутӀа, лъабго бутӀа тӀаса анила, бугониги къватӀире лъугьине кӀвечӀила дораса. Гьанже хадуб цогиясги гьарула Аллагьасде: «БетӀергьан Аллагьила, жиндир йикӀанила яцгӀал кутакалда, жиндихъ рокьиги ккарай, кигӀанги». Гьанже доб цо-цо риваяталда буго, гьединаб куцалъ рокьи букӀанила, кинаб букӀине рес батаниги бихьинчиясул чӀужугӀадамалъухъ кколеб, гьагъадагӀанаб гӀишкъу рокьи букӀанила дой жиндирго яцгӀалалъухъ жиндир ккун. Гьагъайгун цинги доб къабихӀаб пиша-гӀамал гьабизеги ракӀ гьетӀун букӀанила. Щай доб цӀакъго шагьват багъариялъ гӀакълу сверизабун. Гьагъадинабги мехалъ кигӀан гьас жинца хиял гьабуниги, долъ яцгӀалалъ жив аскӀой къазе виччачӀила. Гьанже заманги ун, цо заманалдасан ракъдавлъиялъул сон тӀадеги бачӀун, ракьулъан щибниги жо я къватӀибе гуреб, я зодисан къатӀра ракьалде гуреб, гьагъадинаб захӀматаб заман бачӀараб мехалъ ячӀанила дой жинхъе гьарун, квен-тӀехалъе доб гӀарац гьарун, жинца долъухъе 120 динар кьун, гьанже гӀемераб жо буго хаб. Гьаб кьеги цинги шартӀ лъунила доб къабихӀаб пиша гьабизе дой разилъиялъе. Разилъизе дойги разилъун, гьеб мехалъ кьунила жинца долъухъе доб. Гьанже доб кодобеги щун хадуб, долъ жинде абунила: «Мун Аллагьасукьа хӀинкъайила гьеб жо гьабизе, гьеб къабихӀаб пиша-гӀамал гьабизе мун Аллагьасукьа хӀинкъа, шаргӀалъ бихьизабураб къагӀидалдалъун гурого. Дуе гьеб къварагӀун батани, шаргӀалъул къагӀидалдалъун лъун магьаригун гьабейила», абураб магӀнаялда. Гьанже гъодинан долъ абураб мехалъ, жинца жихӀиго дойги тана, долъухъе кьураб доб гӀарацги танила, долъие доб динарал. Щибниги тӀалаб гьабичӀогун, доб Аллагьасукьа хӀинкъун унго-унгояб хӀалалда. Гьанже гьагъаб жинцаго гьабураб гӀамал долъул долдалъун гьарула гьасинги БетӀергьан Аллагьасде: «اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه». БетӀергьан Аллагь, гьале гьагъаб дица доб къоялъ гьабураб доб гӀамал, хӀажат ккун ячӀараб мехалъ долъие кьураб доб боцӀи-малги, цинги доб хӀарамаб пишаги Аллагьасе гӀололъун тараб, гьадаб дица гьабураб жо, БетӀергьан Аллагь, дуда лъикӀ лъала, дир ихлас, ракӀбацӀцӀалъи кин букӀараб, гьадаб дуе гӀололъун гьабураб батани, БетӀергьан Аллагь, гьаб балагь босе нижеда тӀаса. Гьеб мехалъ цогиги кӀиго бутӀа, лъабго бутӀалъул кӀиго бутӀа доб гамачӀалъул кьуруялъул цебеса анила доб. Бугониги къватӀире лъугьине кӀвечӀила. Гьанже лъабабилесги гьарула ТӀадегӀанав Аллагьасде, жиндирги букӀанила лъикӀаб гӀамалила абун, Аллагьасдаги жиндаги гьоркьоб бугеб. Жинца мухьдахъ хӀалтӀизе гӀадамал рукӀанила рачун. Гьанже доз хӀалтӀияб лъугьараб мехалъ, дозе кколеб ажруги кьун, дол анила цо чиясе, хутӀзан цо чияс босичӀила жинца кьураб жо. Довги ана дос доб нахъе тараб доб боцӀи-малалдасан гӀемерлъун, гӀемерлъун гӀемерал варанабиги, боцӀи-цӀоло гӀемераб жо букӀанила дол хьихьизе, цинги дол лагъзалги гӀемерлъанила доб кутакалда. Гьанже цо заман араб мехалъ, чанго санаби араб мехалъ вачӀанила цинги дов чи, доб дуца дие кьезе букӀараб доб ужра доб кьела жинхъе. Гьас абула цинги: «Гьале гьаб дуда бихьула, дуда цебе бугебщинаб жо. Гьел варанаби рукӀа, боцӀи-цӀоло букӀа, гьел лагъзал рукӀа, гьаб кинабго дур буго». Гьебмехалъ цинги дов чияс гьасде абула, цо гьеб къоялдаго жив махсароде кквечӀониги бегьила. Гьас абула: «Дица мун махсароде кколечӀо, гьале гьаб буго дуца нахъе тун букӀараб, дица дуе кьезе кколеб букӀараб ужра, гьагъалдасан цӀикӀкӀараб боцӀи-малги буголъи, гьале гьаб кинабго Аллагьасе гӀоло дур буго». ТӀокӀаб тӀадкӀалъабичӀогон гьагъаб кинабго бакӀа бахарун, дов инеги ана, гьасги гьададинанго дугӀа гьабулаха: «اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه». Гьанже, БетӀергьан Аллагь, гьагъаб дица гьабураб гӀамал, БетӀергьан Аллагь, дуе гӀоло гӀицӀго гьабураб букӀун батанани, я цо лъиялъ гӀоло гуро, цо я бихьизе гуро, я бицае гуро, гьаб балагь нижеда тӀаса босе, БетӀергьан Аллагь. Гьанже дов хутӀарабги дов кьуруялъул цебеса анила къватӀие рахъине, гьазаги кӀванила. متفق عليه, гьеб хӀадис буго киналниги имамзабаз жинда тӀад рекъараб, кьучӀаб, тӀадкӀалъи гьечӀеб хӀадис. Гьанже нилъеца доб байбихьиго бицинчӀиха доб ихласалъул. Гьаб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, бицараб хӀадисалда жаниса гӀуламаца абула, гьалда жаниб гӀемераб дарс бугила босарав чиясе. Цо бугонани эбел-инсуе гьабураб лъикӀлъи. Доб бищун досие къварагӀараб къоялъ досда доб батанила, гьагъадинан дуниялалъул рокъобги, ахираталъул рокъобги эбел-инсуе гьабураб лъикӀлъи гьадаб жоялъ бищун дуе захӀматаб бакӀалъа мун ворчӀизавизе вугила. Цинги гӀемер бакӀалда батула нилъеда доб эбел-инсул адаб гьабиялдалъун чиясул гӀумру халатги гьабула Аллагьас, гӀумру кьола досие, ризкъи боцӀи-малдаги баракат лъола. Эбел-инсул адаб тун, эбел-инсул адаб гьабичӀолъиялъ гӀумру къокъги гьабула чиясул, Аллагьас боцӀи-малда жаниса баракатги бахъула. Гьеб бугила гьелда жаниб цо. КӀиабизеги гӀалимзабаца абула, гьеб хӀадисалда жаниса кутакалда кӀудияб пайда бугила дугӀа гьабиялъул хиралъи нилъеде тӀаде захӀмалъи щвараб мехалъ. Гьале гьабги кутакалда кӀвар бугеб бакӀал буго, диналъул вацал, нилъер бищун тӀоцебе ургъел, пашманлъи, къварилъи, захӀмалъи тӀаде бачӀараб мехалъ, бищун тӀоцебе Аллагьасде гьаризе кколеб, нилъеца гьедин гьаруларелъул, нилъер иманалъул загӀиплъиялда рекъон, иман кигӀан рекӀелъ батанги, гьелъул къадаралда букӀуна нилъер доб кинабниги жо. Цинги нилъер букӀуна, цин бищун тӀоцере нилъ цоги-цоги жоялде кӀанцӀула. Аллагьасде цере кверал нилъеца рорхула бищун ахиралда. Дуниялалъул рокъосан гӀадамаздасаги цоги-цоги жоялдасаги нилъее сабабги ккечӀеб мехалъ, кумекги щвечӀеб мехалъ, хьул къотӀараб мехалъ ахиралда, хӀакъикъаталда бищун тӀоцебелъида Аллагьасде гьаризе кколеб букӀараб. Аллагьу ТагӀалаялъида дол гӀадамалги сабаблъун ккезаризе рукӀарал нилъее. Гьаб къварилъи тӀаде бачӀараб мехалъ, цинги гьагъадинан Аллагьасде гьари, гьеб, гьелде нилъ кантӀи, гьеб бугила гьалда жаниб. Гьединго гӀуламаца абула, гьениб жаниб цогиги бугила, гьеб хӀадисалда жаниб, нилъеца гӀицӀго Аллагьасе гӀололъун гьабураб лъикӀаб гӀамал. ГӀицӀго Аллагьасе гӀололъун гьабураб лъикӀаб гӀамалила абураб жо нилъеца абунаха, цохӀо Аллагь нугӀлъиялда нугӀлъилъунги вукӀун, цоги жо рекӀелъан добе биччачӀогун, доб гьабулеб гӀамалалде. Гьединаб гӀамал, гьединал гӀамалаздалъун тавассул гьабизе бегьи. Аллагьасде гьаризе бегьи, нилъеца гьабураб лъикӀаб гӀамалалдалъун. БетӀергьан Аллагь, пуланаб-пуланаб гӀамал цохӀо дудаги дидаги гьоркьоб бугеб. Гьадаб гӀамал, БетӀергьан Аллагь, дица дуе гӀололъун гьабураб букӀун батанани, БетӀергьан Аллагь, гьаб жакъа диде тӀаде бачӀараб захӀмалъи, къварилъи, налъукье ккун ватила, цоги жо букӀина, гьаб жо Аллагь дида тӀаса босейила абун, гьединан гьаризе, нилъеца Аллагьасе гӀоло гьабураб лъикӀаб гӀамалаздаса цинги гьари. Гьебги бугила жаниб. Гьединго гьелда жаниб дарслъун бугила цо чияс жиндирго къартӀ, къимат цӀуни, чилъи цӀуни. Кин дов гьанже лъеда доб лъабабилес гьабураб доб дугӀа бихьана, дов чияс гьав ворчӀулев вукӀана, Жиндир ужра кьелагиян дов пуланав чи вачӀараб мехалъ, досие кколеб букӀараб, досул хӀалтӀуда рекъараб мухьги кьун, дов нухавги лъун дов тӀувалав вукӀана. Гуро, букӀаниги гьадасул доб боцӀи-малалдасан обороталде добги биччан, додаса щвараб доб букӀиналъ, рацӀцӀалъи букӀине доб кинабго кьуна дос Аллагьасе гӀололъун. Гьаб бакӀалдаги жакъа къоялъ нилъер цӀакъ къанагӀатаб жо буго гьаб. Щай нилъеда бихьула, кин нилъ цоцазда нахъа рекӀунел, я цо гьадагӀанасеб, цо рокьобагӀанасеб гъоб сан сабаблъун букӀа, цинги кьезе толеб, кколеб гьадодинаб жо сабаблъун букӀа, цинги киб бугониги хӀила, рекӀ, макру, кин цоцазда нахъа рекӀине нилъ, нилъеца доб жигар бахъулебали. Гьагъадинаб цо иш-ишалде ккараб мехалъ, гьалъул магӀна буго гьаб дуниялалъул боцӀи-малги гьаб заманалъул жо бугин, гьаб къард чияс хвезабизегӀан асеб жо гурила гьаб. Гьаб цере рукӀарал салафазулги лъикӀал гӀадамазул гӀемер мисалал руго гьалда тӀасан, гьале гьадинал жалазул. Цо дагьаб тӀад кӀалъай кколеб жо ккараб мехалъ, кьуна добги тӀубазабуна. Аллагьасда цеве дун вацӀцӀалъана, цинги нилъеда якъинго лъала доб цо цоцазда бахъула, бикӀула, цо жиндирго праваби качать гьарула, гьагъадинавги чиясул доб боцӀи-малда кинаб букӀаниги баракат лъезеги лъоларо. Кинаб букӀаниги баракатги лъоларо. Чанги бер къанщун тезе бегьулеб жоги, кколеб жоги, хӀатта цо-цо бакӀалъ нилъеца доб кин толаребги. Цинги гьединго гьаб гӀуламаца абула, гьеб хӀадисалда жаниб дарс бугила, доб Аллагьас къабихӀ жиб гьабураб доб зина, долдаса дов чи цӀуниялъул. Цогиги кьучӀаб хӀадисалда жаниб буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, доб ахир къиямасеб къо нилъеца долъул гӀемер бицунарха сифатал, кинаб букӀине бугеб доб. ХӀатта цо-цо гӀуламаца абула, 70 аварагасул гӀанасеб гӀамал бугев чицин доб гӀарасаталде щвараб мехалъ, доба бугеб доб ахӀвал-хӀал бихьараб мехалъ, доса ракӀалде ккезебгила, жинде хвасарлъи гьечӀин, гьаб бакӀалъ хвасарлъи гьечӀила ккезебгила чиясда. Гьагъадинаб захӀматаб, жужахӀалде аниги кӀваречӀин, алжаналде аниги кӀваречӀин, цо гьаб хӀисабгӀаги лъуне анийила гӀадамазда ккезе бугеб, гьеле гьеб гӀарасаталъ къоялъ бищун бакъги ботӀрода щвезегӀан цун тӀаде бачӀине бугеб, гьеле гьеб къоялъ анкьго категория буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, рехсарал гӀаршалъул гурони рагӀаду гьечӀеб мехалъ, гьеле гьеб гьезие щвезе буго. Гьеб анкьалдаго жанисеб хӀадис нилъеца цо чанцӀого бицун букӀана, халат гьабичӀун. Гьелда жаниса цояб категория букӀана гӀадамазул бихьинчи жинца зина гьабизе ресги букӀаго, доб Аллагьасукьа хӀинкъун гьабичӀев. Жив зиналде ахӀараб мехалъги, долъие мукӀурлъичӀев Аллагьасукьа хӀинкъиялъ, жив гӀадамалъ сурилин гуро, цинги цо жо абилин гуро, унти ккелин гуро, цоги жо гуро, гӀицӀго Аллагьасе гӀоло, Аллагьас доб хӀарам гьабураб жо букӀиналъ. Гьеле гьединаб гьабги жакъа кутакалда цо рагьун, цо тӀубараб рузман жинде бицине рекъараб тема буго гьаб. Цинги унго-унгоги жиндирго яхӀги, намусги, къартӀги, къиматги цӀунулел гӀадамал дагьал дагьлъун руго жакъа къоялъ. ЦӀакъ дагьлъун руго. Цинги гьеле гьединаб Аллагьасул рахъалъан кӀудияб даража бугоха чиясе. Ресги букӀаго, ресги букӀаго доб гьабизе гьабичӀогун тей. Гьединго гьаб ихласалъул, гьалда жаниса гӀемер руго гьанже гьал гӀалимзабацалъул хӀикматал. Гьаб хӀадисалда жаниса аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абураб доба жаниса нилъер ругел пайдаби. Цинги нилъер заман букӀунаха цо-цо, гьаб заман бихьун, ругеб бакӀ хал гьабун, цинги кинабго жоялъулги хал гьабун, цо-цо жо букӀуна нилъеца гьабулеб гӀамал, садакъа-хайрат букӀа гьабулеб, цоги-цоги лъикӀаб гӀамал букӀа, цо-цо жо букӀуна цо загьир гьабун, бихьизабизе ккараб. Щай доб цоги-цоги гӀадамал кантӀиялъул мурадалда, цоги-цоги гӀадамаздаги лъаялъул мурадалда. Доб рихьдали гуро, цӀар щвезе гуро, цӀоб щвезе гуро. Гьагъадинаб жоялъе цо-цо жо букӀуна доб бахчун хӀеб тӀулареб. Гъудин гьабизе ккараб бакӀалъги гьаниб бищун цинги инсанасе къварагӀунеб жо буго жиндирго ракӀалда тӀад кверщелаби. Доб ракӀалде нилъеца доб гьабулеб мехалъги бихьизабула цогиял кантӀиялъул мурадалда. Цогияцаги доб гьабизе букӀине дуца гьабун бихьараб мехалъ, гьагъалдаса тӀадеги добе жанибе ният биччангутӀизе. ГӀадамаца вицине, гӀадамаца рецц-бакъ гьабизе, гӀадамаца гьабулеб рецц-бакъ инсанасе бокьула. Цинги цо чияс абуни жинде рецц-бакъ бокьуларо, цинги машгьурлъиги бокьуларо, гьел категория гӀадамазул буго кутакалда къанагӀатаб, жедеца жедерго нафсалда тӀад хӀалтӀиги гьабурал, Аллагьлъиялде щварал гӀадамал. Цо гӀадатияв чияс абунани, гьеб дие бокьуларо, цинги гьеб машгьурлъиги дие къваригӀун гьечӀо, цинги гьеб гьабураб жо бахчи, цо гьересиламницин мекъса кколареб батила, инсанасул тӀабигӀат буго гъодина. Инсан вижунго гъодина. Инсанасе жиндирго цоги жо гьечӀониги, жиндирго цӀар рагӀиницин бокьула чиясе. Цинги гьедин букӀингун цадахъ. Чанги цо гӀемер батӀал къисаби рихьула нилъеда, лъугьа-бахъиналха, нилъер заманалда нилъедаго цереги рихьула чанги. Цо чи вукӀуна, мисалалъе, нилъеца ургъараб мехалъ кӀудияб батӀаяб тӀокӀаб гьабураб лъикӀаб гӀамал букӀунаро досул нилъеда лъалеб. ГӀадамаз цо лъикӀаб жоялдалъун вукӀунаро дов машгьурлъун. Цо холеб мехалъ хвел букӀа, хун хадуб гӀаламатал рукӀа, холеде цере ругел гӀаламатал рукӀа, унго-унгоги цо Аллагьасул валиясул ялъуни цо шугьадаазул гӀадал гӀаламатал загьирлъула дов чиясул. Холеб къоги цо гӀезегӀан лъикӀаб бакӀалъ хирияб къоялде ккола дов, холеб мехалъги доб досул ахир-махирияб гӀамалги доб хӀадисаца бицун бачӀараб батула, цо чанго жо букӀуна. Гьадалъул гӀаламат буго додин доб ккеялъул. Досдаги Аллагьасдаги гуреб лъалареб досул букӀараб цо лъикӀаб гӀамал. Гьединан бокьараб жо нилъеца гьабулеб мехалъ гӀамал нилъер букӀине ккола, гӀадамазда лъайчӀогун жакъа гӀемер жо борчӀула батичӀунани, Аллагьасдаги дудаги гурони лъалареб гӀамал букӀине ккола чиясул. Дуниялалъул рокъобги хвасарлъи букӀине, ахираталъул рокъор щвараб мехалъги нилъее хвасарлъи букӀине. Гьединаб гӀамал букӀине ккола чиясул. ГӀицӀго Аллагьасдаги дудаги лъала, цоги инул инсасда лъаларо дов, тӀобитӀарав вацин, гьалмагъин, жаниги хъизанин, лъималин, гӀадамасда лъалареб. БукӀа доб цо захӀмалъи ккарав чиясе гьабураб кумек букӀа доб, букӀа доб цоги-цогиги, щиб батаниги, лъикӀаб гӀибадат-тӀагӀат букӀа, щиб букӀаниги. ГӀицӀго цохӀо дудаги Аллагьасдаги гьоркьоб цӀунзе ккараб чанги жо букӀуна. Цинги доб ихлас абун ракӀбацӀцӀалъи, гьал цере рукӀарал гӀадамаца доб цӀакъго-цӀакъ цӀунулаан, доб цӀунараб мехалъ, дозу доб гьабулеб гӀамалги, гьабулеб букӀанщинаб жоялда баракатги лъолаан, цебе инги букӀан долъул. Жакъа кутакалда гӀелмуялъул агьлуялда лъала имам Маликил МуватӀа абураб хӀадисазул тӀехь буго. Кутакалда машгьураб гӀелмуялъул агьлуялда, исламияб гьаб хӀукуматалда, цинги умматалда жаниб цӀакъ къимат бугеб тӀехь буго имам Маликил. Дов имам Маликица гьадаб хъвалеб мехалъ, нужеца хӀисаб гьабе, диналъул вацал, доб заманалда жакъа гӀадаб технологияги букӀун гуро. Гьадаб жиндир квераца, доз доб хӀадис гьанже жакъа нилъеца хъвазе кканаха, нилъеца хӀадис кин хъвазебги? Доб хъваралго гӀалимзабазул тӀахьадаса хъвазебго нилъеца, переписать гьабзебго доб. Гьал гӀадамал рукӀана, жедеца тӀалабги гьабун, доб хӀадисалъул иснад, цепочкаги балагьун, кинабго мухӀкан гьабун гьагъадинан хъвалеб, гӀемераб гъин бихьулеб. Гьагъадинан жинцаго хъван лъораб мехалъ, гьагъадагӀан машгьураб тӀехь имам Маликил, досул доб тарихалда доба жаниб буго, досила доб МуватӀа. Шактаризе байбихьана дов жиндаго. Гьаб жо жинца хъвалеб мехалъ, гӀицӀго Аллагьасе гӀоло хъванада дица гьаб. Гьаб хъвалеб мехалъ дир рекӀелъе цо батӀаяб гъаяго бачӀанада, цо гӀадамалъ жиндир тӀехьилан машгьурлъи букӀа доб, ялъуни цоги-цоги щиб батаниги Аллагьасе гӀоло гуреб жо нияталда гъорлъ цо махӀсин кканада жиндирла, щаклъайна додо тӀехь къватӀибе кьеледе. Имам Маликица босиги босун Аллагьасде гьарана: «БетӀергьан Аллагь, гьаб гӀицӀго дуе гӀоло бугеб ният, гьаб ихлас, гьалда жинца гьаб хъван батанани, дуца гьав жиндир тӀахьал цӀунейлаги», ан гьагъаб гъийин хъван лъугьараб. Лъелъ ччунила досул, лъелъ рукъизаруна дов тӀахьал. Гьаб Аллагьасе гӀололъун гьабулев ихласалда жаниб цо гъая ккун батани, гьаб жинца къватӀибего кьезе гьечӀо. КъватӀире рахъараб мехалъ хӀикмат кӀудияб биччичӀила тӀахьал. РиччичӀогун гьагъаблъиялда, гьагъаб лъелъ рукъизегӀан рахъараб кӀиябго тӀехь гьагъадинанги гьабун, биччичӀун къватӀире рачӀайна буго досу доб хъвалеб бакӀалъ хъван. Жакъаги доз додинаб ихласалда хъвайялъ жакъаги бихьула нилъеда дов. Имаму ШафигӀи, нилъер мазгьабалъул имам, досул манакъибалъ, досул хиралъабалъ добацин буго дов имам Маликил дов МуватӀа, дос чанго къоялда рекӀехъе лъазабунила абураб Долдалъун буго досиеги доб манакъибалъе жубан. Гьеле гьединал машгьурал тӀахьал руго дол. Цинги гьаб ихласалда гьабулебщинаб гӀамал гьабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Цинги кинабго жоялдаса цӀунизе кӀвечӀониги, кӀварагӀан къадаралъгӀаги гьабулеб жо, цинги цо Аллагьасе гӀололъун ракӀбацӀцӀадго гьаби. Аллагьасе гӀололъун ракӀбацӀцӀадго гьабин абураб жо цоги бицинчӀун гӀоларо, диналъул вацал. Жакъа дица цо пуланаб лъикӀлъи гьабулеб буго. Дир бугеб боцӀи-малалдалъун дица росдае кумек гьабулеб буго, мисалалъе. БукӀа доб машгид-мадрасалъе, букӀа нухазе, букӀа цоги букӀа, дун вугеб бакӀалъе маслахӀаталъе гьабулеб буго, дица кьуна цо пуланаб жо, я пуланаб жо бана дица. Гьагъаб жо тӀубанго, доб кьураб мехалъги жеги нилъеца хатикьа биччан букӀунаро доб. Долъул магӀна щиб? Долъул магӀна буго, доб дица гьабуна, доб гьабун кьуралдаса дидаса ана доб. Доб тела дидаги Аллагьасдаги гьоркьоб. Толаро. Кин букӀунеб? Мисалалъе, бана дица цо пуланаб жо. Дица ният Аллагьасе гӀолгиян ракӀбацӀцӀад кьуна цо пуланаб боцӀи-мал, яги цо пуланаб жо бана. Дида доб кӀоча, кӀоченчӀон кин букӀунеб? Цо чанго сон уна, доб жо цоги маслахӀат бугеб батлъи, я хӀалтӀизабизе ккола доб, яги цо заман хисун, заманалда рекъон, цо дагьабги гӀатӀилъиябизе ккараб букӀуна. Доб дица бараб жо я биххизе ккезе рес букӀуна, я доб бичун доб цоги жоялде сверизабизе кке, гьагъаб бакӀалъ мукъвада рекӀун чӀола дун. Гьеб нужеца биххизейищ, байзейищ, цинги бичизейищ дица гьеб гьабун букӀараб? Гьеле гьедин гьеб бугони, гӀемер бихьулеб жо буго гьеб. ГӀемер бихьулеб жо буго гьеб. Дуе Аллагьас кьолеб жо кьуна, дуца Аллагьасул нухда кьуна доб. Дур микьиялса ана доб. Доб теха дудаги Аллагьасдаги гьоркьоб. Долъухъ дуе ажру дагьлъуларо. Дуца кьураб ният, щиб ниятал доб кьун батаниги, кьунагур, тӀубанагур доб. ГӀумруялъ доб жоги ккун чӀезе бегьуларелъул. Кьунилан я кьун баккуларо доб, я кьечӀилан кьечӀунги баккуларо. Гьагъаб ккун гьагъабалда рухьенги бана толанилъ. Гьецинги Аллагьас тӀоцебе нужедецаго вахъун кӀалъаро дие, Аллагьас тавфикъ кьеги гьабулеб жо цо Аллагьасе гӀололъун гьабизе. Гьаб Аллагьасе гӀололъун гьабула буго гьаб мехалъ нилъер цебе инги букӀине буго, иншааллагь, баракатги букӀине буго. Цинги Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее гьаб хӀадисалдаса пайда босеги, гьелда гӀамал гьабизеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.